Praise the Lord. Sob family member khan ke Jisu Krista salam khan di ase. Aji morning moi apna logot sharing olop kuribole mon thaka toh the book of Luke, the third book of New Testament ase. Luke chapter 22. Tate olop sabole mon ase, the Passover. Eneka likhi kena ase. So, ama sob jane etu Passover toh Old Testament te ketia sai, tahan Egypt pra bahar te ulai ja. So, they set free from the Egyptian. Egypt pra tahan set free hoi jai Israel manu khan. Etu bi Passover laga tahan hodai din mani thake. That's the one. The Passover thakishe, etu bi ekta. Aru etu pra lui kena tahan hodai din etu this day, Moses pra koishe, etu din napahoribi de, Israel manu khan, Isor pra apni khan ke ulai dia. Slavery pra, bondage pra apni khan ke set free kura napahoribo lage de, koina tahan etu hodai remember kurina Passover eneka bi thakishe. But New Testament Passover etu ketia sai, etu same Passover etu laga hi remember kurina mani thake Israel te. So yate ketia Jesus toh tai muribole time punjishe, tai janishe, etia toh tai laga din toh, etu toh khatam hobo ase tai laga life toh dunia te toh. Eneka tai jani kena tai dukh uthabo lage dunia manu pap karne koina jani kena tai ki koishe, aman verse 20 te sabo. Luke chapter 22, verse 20 te sabo. Likewise, also the cup after supper, saying, "This cup is the New Testament in my blood, which is shed for you." 21 te, "But behold, the hand of him that betray me is with me on the table. And truly the Son of Man goes, as it was determined, but woe unto that man by whom he is betrayed." Eneka yate Jesus pra koi kena ase. 23, "And they began to inquire among themselves which of them it was that should do this thing." Aru tahan koi thakishe, ekjon ekjon ke sai disciple khan koishe, Isor pra koishe, ekjon manu pra moi ke thokabo, kun table te moi ekelog khai, eneka Isor la bacha ke thokabole ase koa time te disciple khan ekjon ekjon ke saishe, and then tahan ekjon ekjon ke sai kena ki koishe, etu moi niki, moi niki, eneka tahan nijor nijor kotha kuri thakishe. Etu time te moikhan etu aro sabo, yate verse 24 te jabo. "And there was also a strife among them, which of them should be accounted the greatest. And he said unto them, The king of Gentiles exercise lordship over them, and they that exercise authority upon them are called benefactor. But ye shall not be so, but he that is greatest among you, let him be as the younger, and he that is chief as he that does serve." Aman sai na jai. Yate koi kena thaka nishina, etu moi short pra he koi dibo apni khan ke, bishi lamba na jabo. Kunba dangor hobo mon jai, tai chutu hobo, aru kunba chutu namro humble hoi, tai sobse dangor hobo, eneka moikhan dikhi pai ase. So, etu kahani tu moikhan sob Christian state te tu Christian manu khan tu najana kun bi nai. So, bishi detail pra bi moi najabo, hoile bi yate moikhan ketia sai kena jai, yate likhi kena ase. Moikhan bhal pra purishe, etu whole chapter apni khan puribi, Luke chapter 22 verse 1 pra loina sob purile apni khan pra bhal pra jani pabo. So, Isor muribole time punchi kena tai cup tu loi kena etu moi la khun ase, eneka sob manu karne na, pap karne eneka koishe, aru tai laga etu bread tu loina bhag kurina koishe, etu moi la gao ase, etu khabi de koishe. So, apni khan etu hodai lobi koishe, hodai etu kuribi de, aru "And remember of me" koishe, Jesus pra tai ke remember kuribole karne koina moikhan dikhi pai. So, moi aji kobole mon thaka moikhan la biswasi khan ke, apni bi etu blood, tai cross te mora, tai laga hath te thaki, tai laga ribs te spear pra mara, tai la theng te kochal pra mara, tai la matha te kata laga topi lagai dia. Etu moikhan bishi manu pahori jai. Etu pahora pra ki kore, moikhan pap rasta jai jai, biya rasta jai. Nijor bhabna jai jai de. Hoile bi apni purana thakishe, notun hoishe koina moi last video te bi halishe. So, apni notun ase koile, apni notun ase, and then you are buy by the blood of Jesus, and you are no more yourself, but you are belongs to Christ. To tai apni la hoi jaise, aro apni to tai la hoise. So moikhan etu to nijor khushi kura kuribole naparibo, because we are buy without price. Dam nidi kena moikhan ke kini loise de. Puisa pra, suna chandi pra nohoi de. Hoile bi the precious, the holy blood of the Son of God, Jesus Christ. Etu karne ama khan biswasi khan bi apni ketia struggle, ketia dukh, ketia dikdar, ketia bimar ahibo, you look to the cross of Calvary. You look to the nailed of Jesus in the cross. Tai la blood ke remember, tai la hat te thaka taki tu yad kuribi. Tai la gao te mara laga etu wounds koi English para, taki, etu ke remember kuribi to apni healing pai jabo de. Aro every situation, ki situation hoile apni etu remember kurile, cross ke saile, tai la gao te thaka taki ke, hat ke, tai la khun ke saile, apni power pai jabo de. There's a power in the blood of Jesus. There's a power in the cross of Jesus. There's a power in the nail in the cross of Calvary. Yes. Etu ase de, moikhan Christian manu khan. Many of times, moikhan etu ke pahori jai de, cross ke pahori, Isor la gao la taki ke pahori jai de. Isor la hat te thaka taki pahori jai. Tai ke lagai dia kata pahori jai de. Hoile bi moikhan circumstances aha time te, dukh dikdar aha time te, mon dukh aha time te, failure aha time te, nohoile mane mon bikhai kena thaka time te, apni etu ke sabi to, etu cross ke sabi to, etu blood ke sabi to, apni takot pai jabo de. Apni overcome kuribo de in every situation, in every step of life. Apni strong hobo de. Kile Bible te koise, "We are more conqueror." Hallelujah. Praise the Lord. We are more conqueror. Isor dise de, tai ke biswas kura khan ke. So, aji moi sob biswasi khan ke etu kotha para encouragement kuribole ase. Ki situation, ki time, ki laga samai te thakile bi, apni Isor laga cross ke sabi de, tai la blood ke sabi de, tai la hat te thaka taki ke sabi de, tai laga gao te hua taki ke sabi de, tai la matha laga kata ke sabi de, tai laga rib te mara spear para etu taki te sabi de. Apni sob situation para overcome kuribo paribo de. Aro apni tu jitibo de. Hallelujah. So this afternoon te moi apni khan logote etu bhal para sob nokoile bi, moi ekta duita moi ki bujise, moi apni khan ke etu blessing sharing kuri ase. So, koa nishina, manu nishina bishi dress khan ki ki nokorile bi, simple hoile bi moikhan Isor laga word tu hi important ase. Kapra bi phuchi jabo, sundur bi harai jabo, sob harai jabo de. It is only for a while, and this is not a permanent but a temporary. Etu karne temporary karne bishi mon dukh nokoribo moikhan biswasi khan, but moikhan temporary nohoi kena hodai din permanent laga kotha, permanent laga awaz tu loi kena life te takot hoile etu para he moikhan ke Isor osor te loi jabo de koi kena Jisu Krista laga etu morom aro tai laga grace to moikhan lobo lage de, receive kuribo lage de koi kena etu kotha para moi apni khan logote sharing kuri ase. So, aro bi norukhi kena Isor para sa manu biswasi sob ke ashish kuribi. Amen.